Angka amangboru nami, angka lae nami. Unang pola gabe mulak-ulak be annon asa langsung tauduti acaranta, tapangke partingkian on. Boha angka ito, angka namboru? Ndang berengonmuna hami manortor. Boha do, na hurang moru do na hudari. Ala na partingkian on do na rohangku, tu sekaligus na rohangku. Tole ma, jadi songon i ma. Ilala ro do sumarohanta di angka na mambuat tu ni gondangta. Tusi ma jo hupasahat jo hatangkon ate. Hupasahat hami ma jo tu anggi doli nami pamoto. Ba nama. Ba jolo, atur ma jolo, berganti-ganti hita. Gabe ma jala horas, dos rohanta da. Unang gabe dohot hamu annon holan ho mambogo-bogo inna hamu tu. Lima terang-terang. I do. Jadi mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di hita saluhutna. Molo tabilang-bilangi do di asi dohot holong ni roha ni Debata tarlumobi di naung mangulahon ulaon paradaton ro ma i tongon di taon baru on. Halani jumolo-jolo au pasahat sandiri, songon au sandiri, selamat taon baru ma jo di hita saluhutna. Songon na hurang semangat tu bere, selamat taon baru ma di hita saluhutna. Selamat taon baru ma tutu. Di hita keluarga besar pinompar ni Toga Siregar, laos mangihut ma i do roha haha doli Nainggolan. Suang songon i ma dongan tubu nami marga Pinem. Dison di hamuna hasuhuton nami, saluhutna ma hamu di pinompar ni Ompu i Sitompul Langit. Dison ro do hami di angka dongan tubumuna. Alai molo songon na hurang pe di parinding nami boha baenon, ilala roha ma sian hami dari partingkian on. Anggiat tu angka tingki na naeng ro, na gabe lam sada hita di pinompar ni Toga Siregar suang songon nang haha doli Nainggolan. Laos mangihut ma nang tu Pinem. Alani i, ilala roha, alani mambuat tu ni gondang ma hita. Tama do hita jumolo nang tarlumobi songon na pinungka ni ompunta sijolo-jolo tubu. Alani i amang parmusik nami. Gabe ma. Mangaradi hamu. Ilala roha, jumolo ma jolo, aluhon damang ma jolo tu Amanta Debata sitompa langit dohot tano dohot nasa isina. Mauliate ma amang parmusik nami, dohot do hamu tutu pargonsi, ima na sinungu manogot pinaulak botari parindahan na sunsut parlompan na tabo. Alani i amang pargonsi nami, laos uduti damang ma, aluhon damang ma tu Amanta Jesus Kristus di naung padomuhon hita dohot naung patandahon hita tu hagogoon ni Debata. Aluhon damang tu Jesus Kristus. Mauliate ma amang pargonsi nami. Hupatolu hali hami ma asa anggiat saor Tondi ni Debata tu hita saluhutna ma pinompar ni Toga Siregar. Alani i aluhon damang ma tu Tondi Porbadia. Mauliate ma amang pargonsi nami, nunga hot songon dalihan na tolu, pas ma i songon na nidok ni hakristenonta i, Tritunggal Debata Ama, Debata Anak dohot Tondi Porbadia. Laos songon i do nang di angka paradatonta, somba marhulahula, manang mardongan tubu, elek marboru, laos i do memang di angka struktur ni di angka paradatonta na marpardomuan do i nang di angka pemerintahan nang di agama. Alani i amang pargonsi nami. Gabe ma. Dilala roha, dos ma roha tapangke partingkian on. Sianjur Mulamula, Sianjur Mola Tompa. Baen damang ma gondang mulamula i, laos padomu ma tu gondang somba. Mauliate ma amang pargonsi nami, dilala roha, di las ni roha nami. I do roha ni amang, mangaliat ma hita ate. Mangaliat ma hita sahali, alai amang parjolo mangihut mandok hami sude. Mari kita ambil tempat, tababidang ma tempat on. Mangaliat, asa anggiat liat panggabean, liat parhorasan, tumpaon ni Amanta Debata tu bulan ni ari on. Alani i, baen damang ma gondang liat-liat i. Parjolo ma hamu mangihut mandok hami. I do. I do. Molo hubereng do di angka parjaitanta ate, di pinompar ni Toga Siregar on. Songon i ma inna tu pilihan ni ari ate, molo pola dison. I do. Sai anggiat ma tongtong masibeta-beta hita di angka ulaon na berikut. Asa sada hita. Sada songon daion aek, unang dua songon daion tuak ate. Mari kita ambil kesepakatan, mana tahu ada anak sekolah di keluarga Siregar, bisa diperhatikan, tua ma i baboa. Naeng calon rohangku di bere dan tua ma i baboa ate. Oke. Jadi mauliate ma, songon i ma nang tarlumobi di hamuna hasuhuton nami. Dison nunga undur hami. Ilala roha. Di naung rap mangaliat do hita sude pinompar ni Toga Siregar. Asa anggiat ma tutu liat panggabean jala parhorasan tumpahon ni Amanta Debata. Tarlumobi ma marhite-hite on di naung mamungka bagas parsaripeon, ianakhon do parumaenta i. Asa anggiat ma songon hata na matua dohononku. Tuba laklak, tuba laklak, tuba singkoru di dolok ni Purbatua. Tibu ma tutu, tibu anak, anakta i do parumaenta i. Dohot boru. Jala donganna ma i sarimatua. Alai tapangke dos ni rohanta, angka anggia, angka abang, boha. Pintor langsung ma hita na marmeme on. I do. Di na rohangku antar songon i ma ate tapangke partingkian. Jolo marjolo, baen damang ma. Amang parmusik nami. Halani na ro nama hami marmeme anak dohot parumaen nami. Baen damang, gondang marmeme. Songon na hudok ma ate. Ai. Hita saluhutna. Pinompar ni ompunta Toga Siregar i dohot boruna dohot marga Pinem. Songon i nang jolo dohot boruna. Songon hami sandiri sian badan pasobut masalah soranami. Mamereng punguanta on. Ala hubereng hami do kesatuan dohot persatuan ni marga Siregar dison dohot boruna. Songon i nang jolo dohot Pinem. Masalah soranami. I pe sidohononnami tu Tuhanta. Sai anggiat ma Tuhanta tingki naeng ro tongtong dirahap Tuhanta sada ni roha i di hita. Asa saut hita sahata tu dolok, sahata tu toruan. Na boi ma sian na songon lampak di ahu. Marsitukot-tukotan songon suhat di robean. Jala tongtong hita songon monte di bagasan tangiang. Asa anggiat tuna-tuna hita tu angka tingki naeng ro dipartahi Tuhanta. I ma tutu. Hita saluhutna. Mauliate ma. Di angka pambahenanmuna i, tarida do hubereng hami. Di na diolop-olopi hamu, mauliate diolop-olopi ma marnene. Tu anak nami dison, pahompu dohot pahompu boru. Sai anggiat ma tu angka tingki naeng ro ditupa Tuhanta. Siangka gabe na taula, sinupa pahanan. Tu horasna ma hita saluhutna. Jadi hata mauliate, hata sidohononnami tu hamuna, asa tutu ma inna duhur, tio ma inna lote. Hata ni tangiang, hata ni pasu-pasu, dohot di angka pambahenanmuna i, tu angka tingki naeng ro, sai ditupa Tuhanta ma, sai unang ma muba, sai unang ma mose. I ma tutu. Mauliate ma. Mauliate. Dos ma roha, taujungi ma acaranta, tu sitio-tio ni ma. Hata ma hita sian on. Taidok, taatur ma posisinta, asa taida jo songon dia sirmak terjang ni angka amangborunta dohot laenta, dohot haibatonta dohot namborunta. Sian on ma hita marbaris, molo tung pe marbaris dua. Ate, asa sian, asa tajou angka amangborunta dohot angka laenta dohot ibotonta dohot angka namborunta. Sian on ma hita, di jolo ma suhut, tong ma na mangihut di hita angka na mardongan tubu ate. Ia, atur barisan. I do. Baris dua. Ndang, tong do songon na hudari, ndang pala margodang somba-somba be. Godang mula-mula be. Olo, olo. Ai buat tami nangkaning, tole ma. Las i ma i. Jadi songon i. Jadi songon i ma tulang nami saluhutna. Di na laho ro ma hami manomba-nomba hamuna saluhutna hulahula nami. Songon hata ni tutu-tutu, na tutu-tutu ma sidohonon nami. Ndang sundat pulung nang so sangkot palia. Ndang sundat uhum nami marsomba nang pe sibahenon nami na so sadia. I ma tutu. Di siala ni tulang ba. Rade ma hamu. Olo, manang songon dia pe ro ni angka lae nami, las do roha nami. Olo. Musik nami. Ala borhat nama hami manomba hulahula nami saluhutna, baen damang ma gondang na hombar tusi. Olo, baen damang, baen. Sian hami pargellengonmuna, jumolo dohot hami mauliate godang. Mauliate ma tutu. Jadi songon i ma dilala roha di tapak. Jadi songon i ma amang parmusik nami. Dilala roha di na laho ma hami manabi-nabi di angka amangboru nami, lae nami, boru nami, iboto nami. Saluhutna ma tahe di angka boru, bere, ibebere. Alani i amang parmusik, baen damang ma gondang sabi-sabi. Jadi songon i ma angka lae, angka amangboru, angka ito, angka namboru. Di dalan nami na ro manabi-nabi hamu di tangiang nami. Sai anggiat ma martinangi, marbinege Amanta Debata di tangiang nami. Sai anggiat ma tutu ganjang umurmuna saluhutna. Di angka lae nami, amangboru nami, iboto nami, namboru nami. Tu dia pe hamu angka lae, angka namboru, di dia pe hamu mangula siulaonmuna, tongtong ma diramoti Tuhan. Sai anggiat ma dilehon Tuhan di hamu gogo na sian Tuhanta i, sai margogo hamu di na laho mangulahon angka na ringkot di angka ngolu siganup ari di topi ni tapian. Manang tu dia pe hamu tong angka lae nami, amangboru nami, iboto nami dohot namboru nami mangalangka, sai tusi ma dapotan parsaulian. Emma tutu. Songon i ma hata nami. Boha angka amangboru? Sitio-tio nai ma. Ima tulang. Hami ma manjalo. Jadi songon i ma parmusik nami. Terus roha nami di angka hula-hula na marboru. Na laho roha asa dipaujung hami di angka gondang nami. Adong do hata Batak na mandokkon, tinaho ina tio binatu pasuhatan. Baen damang ma sitio-tio i, laos madung ma tu hasahatan. Jadi songon i ma di hita na mardongan tubu. Asa rap ripa ma hita dison. Dison ma hita di na laho manjalo haroro ni hulahulanta. Songon i ma dongan tubu nami na hurapot hami dison, boru, bere, ibebere. Tarlumobi ma di angka hata ni hulahula nami, tulang nami. Asa mangarade hita, alana raja pamoruonta mangarade laho manomu-nomu hita. Tabaen ma angka na ringkot angka parsiapan. 2 ate, sian sian ate, mamereng patimpatan. Halai jumolo ma jolo ba tu hulahula nami ba. Di angka raja gukguk, angka sadisiamun nami, ma hamu ma. Rombongan ala nang dipasahat nasida jala ro do nasida laho manuan baita manang songon dia pe. Talas songon i tabalingna ma parjongjongta. Olo. Diatur hamu ma barisan ni angka hulahula i. Asa sian hami angka pargellengonmuna on laho ro mandapothon hamuna. Iya. Baen amang, baen, baen. Iya, terus. Iya, iya. Jadi songon i ma angka raja nami, raja ni hulahula, molo pe songon i pe dilan ni somba nami. Holan i do sidohonon nami, adong do hata na matua na mandokkon: Bagot do anggo na marhalto, rura do anggo na marrobean. Horas ma angka di raja i na manjalo, lam tu tambana ma di hami angka pargellengonmuna na mangalean. Emma tutu. Mauliate ma raja ni amangboru. Songon i do rumangna, songon i do nang bangkunangna. Molo nunga ro pargellengon laho manomba hulahula, antar didapot roha ma ra i, molo hami pe hulahulamuna, ro ma tongtong manabenabe hamuna. Jala ison do pangidoan nami, manang songon dia pe amangboru. Di tingki sihaetehon ni on boru nami on, nga humeame hami. Alai i do haroa na margelleng i, ndang sae tanggung jawab ni natoras. Memang songon dia pe dung sae husabesabe hami, hamu sude angka pamoruon nami, molo pe di bagas partingkian on, las dison ma pasahaton nami nang, atik so sadia pe annon na gabe boi manambai, atik boha, adong dope rupani na gabe boi pangkeon na tongka tu joloan ni ari on, ndang marmeme be hami, nga balga ndang simemeon be. Alai na sadia do tolap nami. Tor parjolo ma. On ma las ni roha di angka hulahula. Parjolo ma otik jo. Tor pasahaton nasida do nunga. Tor isi ma jo. Laho modal. Amang pande nami na malo. Huida hami do las ni roha ni on angka keluarga ni amangboru nami Siregar ro mandapothon hami, manombanomba hami. Antong hami pe tong tama ma laho manabenabe nasida. Alani i, tor baen ma jo sadia ma hami laho manabenabe di angka pamoruon nami. Songon i ma hami laho pasahathon angka parmemeon nami tu boru dohot tu hela. Alani di angka hasuhuton bolon pe tung pe i holan hasuhuton bolon na manabenabe i, harus langsung ma tu pengantin ate. Asa boi tapangke partingkianta. Amang pande nami. tarlumobi di hamu padua. Iboto ho do tangkas Lince, ndang na adong di ompungmu dohot di keluarga, alai pataridahon las ni rohanami. Molo pe iboto ho adong eme ni bapa, marudan di huta. Jadi sanga do manjombor, makana na metmet dilehon. Ai na pos do rohanami, ndang na sadia balgana na pinasahatnami. Malomuna ma pangke laho tu bias laho tu denggan. Molo harapannami, tangiangnami na umbalga, ingkon barita las ni roha do sibegeonnami tu joloan on. Pasahatnami tu hamuna sakeluarga, tarlumobi ma tu pengantin. Boti ma amangboru, asa dohononnami ma songon silup-silup na matua. Asa niris ma timbaho binahen tu salean. Horas ma hami na mangalean, tipas ma hamu di angka na manjalo. Emma tutu. Boti ma amangboru. Tama do nian mauliatehon tong nian, tarlumobi na tapi saotik ate kami. Hubereng hami do di ria ni rohamuna, tarlumobi maradophon parumaennami dohot anaknami. Dipatudu hamu do holong ni rohamuna marhite-hite di angka sipatupa ni tangan. Anggiat ma martinangi marbinege Amanta Debata marhite-hite di angka hata pasu-pasumuna maradophon hami. Asa anggiat dilehon Tuhan nang tarlumobi di angka na ringkot i di ngolu ni pardenggan i tu angka tingki na naeng ro. Molo tung pe di pangarantoan parumaennami dohot ianaknami, tongtong ma tatangiangkon asa tongtong di bagasan keluarga na bahagia, na biar mida Jahowa. Emma tutu. Songon na manipuli hata na dohononnami, na ho. Sinalong ma timbaho binahen tu salean. Horas ma hami angka pargellengonmuna manjalo, las tu Ibana ma di hamuna angka hula-hula. Emma tutu, amangboru. Jadi songon i ma ilala roha angka rajanami. Di hamuna ibotonami, namborunami. Tolong dulu diperhatikan tempat ni hula-hulanta Sihombing. Olo, baen hamu, las boan hamu jo, ai setuju i. Nunga mauas angka hula-hulanta on. Oh, i do te, i do, i do. Oh, ba, ba. Amang pande nami na malo. Mual dia bilang ma tu panuhata, baen damang ma sitio-tio ni las pasahat, baen ma tu hasahatanna. Asa adong kundilan ni hula-hula. Saotik nai dope parhobas, inna rohanami. Sai marmaju hamu, amang. Asa rap mamereng do hita di angka na lagu na sian ianakkonta, i ma Siregar dohot borumuna boru Sihombing. Songon i ma jo sidohononnami. Baen hamu ma jo aqua tu hula-hula Sihombing i. Olo, angka hula-hula Sihombing. Angka ito, angka namboru. Adong dope. Ingkon ho ma donganku ito, dongan batua. sada roha, kami persilakan duduk di kursi sana. Olo. Buat hamu si inuman ni pengantin. Olo, nga loja nasida marende.